Dit is de live video. Ja, mensen, is. Dan gaan we weer even wat doen. Mensen, goeiedag, goeiedag. Even op YouTube wachten, want YouTube doet een beetje, YouTube of Facebook, kon taki, en doet een beetje gek. Dan mi kon luku san. Haha. Mijn internet is weg, ja. Dan Facebook, dan moet reload a page disi baka. En luku san psa. Mensen op YouTube, even geduld. Want, Facebook e meki wan law, law. Law, law sani san mi no man sabi. Mi sidon nanga problem dei nanga neti. En dan zit ik even vast met dit gekheid. Mensen, even, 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 even geduld op Facebook. Oh, zo, zo, zo. Jessica. Ja, mensen, ik ga weer even proberen op Facebook, hoor. Want a kabel ben opo even. Tapu a internet. Maar mensen, den wan tapu Facebook, a programma disi o go over Apuku live. Ja, daar gaan we weer. Public. Oeh. A title. Can you close the door for me? Ya mensen, tapu YouTube, un de, YouTube ya, un de drape langa langa ten kaba. En dan moet dit even snel doen. A streaming mus kon. Ya brada sisa. Mensen, mensen, goeiedag, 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 goedenavond, goedemiddag, goedemorgen. Mi e bari odi ini a nen fu Nana, ini a nen fu Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mensen op Facebook, arki dyaso, wan sani de nanga a Facebook. Anga a Windows sani, mi no sabi san na a probleem. Maar sonten, sonten mi o go in en uit. Mi kan livestream only tapu mi telefoon, maar dat gaat een beetje moeilijk gaan. Maar dati na a probleem san e psa tapu Facebook. Mi probeer drie laptop, one, two, drie laptop. Tapu alles, alles, a sem sani e psa. Mensen tapu Facebook, sorry efu un si a interruption kon baka tapu Facebook. Want san e psa, a frame e drop from 12 to 0, dan a man e stop, dan mi e bigin baka, mensen. Mi no sabi san na a probleem. Efu yu stream tapu a telefoon, a e go wel. Maar a de pikinso ferferi gi mi even a pisi tori dati. Maar mensen, un abi pasensi, lespeki, grani nanga sakafasi. Dan so brada sisa, mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Nana, nen fu Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu. Lespeki, grani nanga sakafasi. Mi stel a volume even. Nanga ala lespeki nanga sakafasi, mensen. Odi, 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 odi. Mi drai a camera disi even. Ya, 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 even mi drai a camera disi even wan beetje. Poti en so, ya. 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 Odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi, a kamera tan seki seki even, ma o kon bun baka leki fa a musu de, mensen. Brada nanga sisa, mi e bari un alamala wan bigi bigi odi, lespeki, lespeki, lespeki na mama fu obia. Hey, ya brada. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu frow, mi pikin fu loktu, mi pikin fu liba, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san kon lontu tide fu arki a program Akomfo na wi sani. Un kon fesi a radio, te fu a tv, a telefoon. Mi e bari den bigisma fu unu wan bigi odi, èn mi e gi den grani te na nana, te na tata. Brada nanga sisa. Brada nanga sisa, tide wi o taki abra a puku kori, a puku tori, a puku akomfo. Ma bifo mi go doro, mi wani bari odi gi ala den sma dape na Sranan, na ini Paramaribo, Para, Coronie, Nickerie, Saramacca, Kawna, Bofo Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, Langatabetje, ala den lon, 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 mi e bari wan bigi odi dape na ini Sranan kondre, alamala dape na Kweikro, Spanbuiten, Van Kallenweg, Winti Wai, Rangu Pasi, un alamala dape, èn te na Sunny Point, mi e bari un alamala dape wan bigi odi ini a lespeki fasi fu a nana tata. Brada nanga sisa, tide wi e kon na lespeki fasi fu a nana nanga tata, brada nanga sisa. Èn efu un si dati a sani e drop tapu Facebook, brada nanga sisa, un go tapu YouTube. Efu un man go tapu YouTube, èn un sa si mi program e stream live tapu video, de mensen op Facebook, mensen. Sorry for the interruption, ma dati e psa, mi feti nanga en te 3 yuru musu di mamanten tide. Mi prakseri na mi internet, mi prakseri na laptop, mi prakseri na computer, mi switch fu computer to laptop, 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 èn na a sem sani, brada nanga sisa. Ba, efu un abi a problem ete, mi o suku fu log in tapu a telefoon. Sisa, odi, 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 dan mi denki tapu fa den kari en, tapu a telefoon fu mi o du moro bun, mi denki, brada nanga sisa. Èn san mi denki mi o du, mensen tapu Facebook, hori even pasensi, mi o go live tapu Facebook nanga mi telefoon. Dan un kan si dape a man e tapu, a man e interrupt. Mi denki na wan sani fu window abi a problem, mensen. En dan ga ik dat doen, mensen, dat un kan si mi, un no luku bakasei te mi go tapu a pisi tori dape. Mensen, op YouTube, op Facebook, ik ga even daar zo sluiten. Want na a sem sani èn wi abi a sem probleem èn mi no wani meki un lasi mi. Èn dan un kan go si mi baka in about 2 minuten, want mi sabi a hinderlijk dat un no man volg mi. Maar dan ga ik dit doen, dat un kan volg mi gewoon tapu Facebook, mensen. En dan mi o du dati esi-esi, want a telefoon ben meki wan pikin probleem. Mensen, dan gaan we dat doen. En mi denki dati na a moro bun sani fu du, brada nanga sisa. En, oh, sure. Mensen, even, hè. En dati na a probleem san de na tapu a sani. Mensen op Facebook, even sluiten. Mi o tapu en even. Dan mi o connect direct tapu mi telefoon. Dan un kan si mi live dape. Ja, mensen. Dan mi o start a live. Ja, zo mensen, dan ben ik weer live. Ja, mensen, op Facebook, un no luku bakasei mi o swara. Ala so sani dape, mensen. Un de live now, un de. Ach, come on, power, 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 power. Ja, mensen, mi o poti en, mi o drai a man so, dan a man moro bun, dan un kan si a man moro bun, mensen. Ja, mensen, op Facebook, allemaal daar zo, un go dape, en dape un kan si mi live, ma un no luku tumsi a loktu sei san un e si dape. Want dape na wan tu sani dape, mensen. Brada nanga sisa, dape na Facebook, mensen op YouTube, ala sani dape tapu YouTube, bun. En un taigi den sma ben de baka tapu Facebook om te zien, maar ik kan die namen niet lezen, mensen. Maar mi dape en mi no sabi efu fa mi poti a scherm, un kan si mi of kon mi poti a scherm so, a telefoon so, ma mi e charge a telefoon ini a sem fasi tu. Ja, mensen, mi poti a telefoon so dan un kan si mi moro bun. Wan sani psa tapu Facebook nanga window, mi denki, mi no sabi efu na mi, maar mundo, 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 ya, ya, ya. Ya, un no luku bakasei dape a loktu sei, dan zijn alle soorten dingen daar. Brada nanga sisa, ya, dan wi e go doro nanga tori. Dan mi e bari ala sma opo dape na Europa. Of fosi mi go na Europa, mi e bari ala den sma dape na Frans Guyana wan bigi odi dape, sisa Veronica, odi, odi Celine. Yu m'ma, yu p'pa, brada, sisa, ala den sma dape na Frankrijk, Frans Guyana, mi e bari den wan bigi odi. En ala den sma dape na Europa, odi, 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 lespeki grani, den dape na Holland. Hilversum, Lelystad, Zwolle, Amsterdam, België, Utrecht, Groningen. Un alamala mi e bari wan bigi odi dape. Lespeki na mama fu obia, mi e bari wan bigi, bigi, bigi grani nanga sakafasi. Èn ala sma dape na Frankrijk, odi, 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 lespeki, Mels dape nanga den pikin. Èn dati tide mi wani feliciteer ala sma san ben abi friyari oso den dei san pasa. Èn wan sisa san mi wani bari wan bigi, bigi, bigi odi, odi, èn feliciteer en, gi en wan bigi brasa. Na sisi Marigay san tapu bigi yari, bigi yari tapu, efu mi abi en bun donderdag, mi nanga sisa, of vrijdag, want den dei disi, ma a tapu en, èn mi e feliciteer en dyaso, mi ben o kari en, ma mi fergiti, sisa, no neem mi kwalijk, mi sabi dati fu yari yu tapu. A wan bigi yari, un no taki wan bigi yari tapu. Ma wan bigi yari, lespeki, grani nanga sakafasi, ala den sma san firi den friyari oso, mi e gi un grani, lespeki, mi e feliciteer un alamala. Èn ala den sma san de na oso anga den sikiwan, anga den wan san de na at'oso, un kon esi esi baka mindri un lobiwan, lespeki, grani, sakafasi. Èn den wan san tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleri un alamala nanga lespeki nanga sakafasi, mensen. Gran, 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 grani, te na nana, te na tata. Wi na pikin fu nana, tata. Wi na pikin fu konfo, wi na pikin fu libisama. Brada, sisa, even snel, want mi du wan law even. Mi o tapu a sani disi even, mensen. Mi e go doro, ma mi de live tapu Radio Guyakonfo. En mi no de live ete, maar ik ga even live op Guyakonfo zijn. Dat mensen me daar kan volgen ook. En dan moet ik dit even op autopilot zetten. Ja, mensen, den sma tapu Radio Guyakonfo, un kan arki mi tu live tu, soso audio dape. En ik ben daar zo ook te bereiken op Radio Guyakonfo. De mensen, un no sabi, kande wantu fu un no sabi, maar jullie kunnen me volgen op, fa den kari, op Radio Guyakonfo, live te beluisteren, eenmaal 24 uur. Efu un type a konfo na wi sani, san mi denki na dati, in elk geval mi denki na dati. Of un go download a Listen to My Radio app. En in a search bar, un e type a konfo, en dan un o si a radio fu mi, station fu mi, dan un kan klik en, dan un kan arki. Eenmaal 24 uur, dus konfo poku mi e plei, mensen. Lespeki, lespeki, brada, sisa. Mi hoop neks no sa anga a livestream san un e du nownow de. En dati tapu mi batterij no kon lon drei, maar mi charge, mi poti na wan charging plug. En hopelijk ala sani sa waka bun, brada, sisa. En a sa charge na a fasi. Brada, sisa, yu na konfo, konfo na yu, yu na yorka, yorka na yu. Lespeki na mama fu yu obia. Teri yusrefi, arki yusrefi, bribi ini yusrefi. Dati na a moro bigi sani, zodra yu kan bribi na tapu yusrefi. Zodra yu kan teki wan sani san yu skin e piki, zodra yu kan waka na pasi san nana tata poti fu yu, èn san den konfo o begeleid yu, bika a konfo e begeleid yu, a yorka e tyari yu, a konfo e begeleid yu. Dati taki te yu du dati, dan brada, sisa, ala sani o waka na fasi. Sonten, sonten un mus sabi wan sani tu, brada, sisa, taki yu leki libisama, konfo, nana tata altijd e poti yu tapu wan test. Altijd. A no kan, a no trobi san, je gaat altijd op een test zijn. En yu mus sabi fa a test de. Yu mus sabi, ei, fa mi mus waka, ei, efu na so mi mus go of efu na so, efu a sani disi de na fasi. En dido, dido, brada, mi o taigi wan sani taki a grontapu bigi, a grontapu moi. Libisama, wi san de tapu a grontapu san nana tata poti dyaso, wi alamala, un mus sabi un kon fu wan doel, un kon fu libi wan pisi, èn dan un e gwe. Omdat sanede, sonten, sonten, son libisma e prakseri den o libi fu tego. Son sma e du ala sortu sani fu luku yongu. Son sma e du ala sortu sani luku bun. Son sma e du ala sortu sani luku moi. Ma yere dyaso, yu mus de suma na yu. A no trobi fa yu e luku, a no trobi fa yu de. Yu mus sabi yu anu, yu ati mus krin ala leisi. Zodra a sani dati de nanga yu, brada, sisa, dan ben je in goede handen. Èn a sani, yu mus gi lespeki gi iniwan bigi sama, gi iniwan pikinenge. A no trobi fa a pikin, fa a bigi, yu mus gi lespeki. Lespeki na mama fu obia. Bika tite ba odi odi, hei, odi odi ba oku. Hei, ha, hei, odi odi brada nanga sisa. Odi odi gi ala den konfo fu unu. Mi bari odi odi, odi odi, odi odi odi. Hei, odi odi, mi bari odi. Ha, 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 ha. Brada nanga sisa, mi bari odi. Dan ye, leki fa mi taki, taki wi leki libisama, sonten, sonten wi luku sani tumsi tumsi, èn sonten, sonten wi e degedege. Bika wi e yere furu sani san libisama poti na wi ede. A manipulasi bigi. A no tyin. A no wan sma, no tu sma, no wan lo sma poti manipulatie. Fanafu yu kon a grontapu, manipulatie bigin. Èn efu yu kon gro kon e luku a sani, dan yu e si taki wakti, mi mma ben taigi mi wan lo sani, mi tante ben taigi mi wan lo sani, den sma ben, a soso lo sani ben taigi mi. Ma te mi luku so, a no de so. Dan dape yu e si taki, ei, wan fromu de tapu a grontapu, wan fromu de anga libisama. Libisma tyari fromu. Yu sabi san na a sani, brada nanga sisa. Libisama, son libi, a no ala libisma. Son libisama, den wani teki abra fu trawan. Den wani tron basi fu wan trawan. Den wani taki san den taki ya sa de. No, a no kan. Bika yu mu sabi wan sani, hiniwan libisama abi basi fu ensrefi. Hiniwan libisama, sama kon wan prei basi tapu yu. Sama kon poti, yu mus kari mi basi. Sama kon taki, mi na yu basi, mi san mi taki a dati yu abi fu du. No. Na leki te yu de a wroko. Na a man ofu a uma yu e wroko gi. A no yu basi. A kan yagi gwe ini wan dei. Ma yu kan waka gwe ini wan dei tu, a no so? Dape yu a basi don. A yu na a basi. Yu ferstan? A dido dido, brada nanga sisa, un mus sabi fa un e tyari unsrefi. Un mus sabi fa un e denki. Bika efu un denki fromu, yu o fromu. Efu yu go tumsi ini a manipulasi, yu o fromu. Bika sonten libisma e feti fu abi sani. Sonten libisma wani abi san den no abi. Èn dati na wan bigi, bigi problema. Èn son libisma wani sani, ma den sabi taki winsi san den du, den no kon en, ma dan den go suku tra sani fu kon en. Den go du ogri fu kon en. Den du ala, pardon, den du ala sani fu kon nomo na sani san den no mag abi, den no musu abi. Èn san e pasa, den no e abi trobi fu noti san e pasa. Den no e denki taki, ei, wakti, mi pikin, ei, wakti, mi kan go a strafu, ei, wakti, mi kan dede. No. Srefsrefi. A na san den wani, a dati den e du. Yu ferstan, brada nanga sisa? Èn dati na a bigi sani san wi libisma e seti, e sidon. Misrefi. Bika sonten, sonten efu mi no luku bun, mi e lasi en. Sonten, sonten efu mi no luku bun, mi e weri te mi dede. Sonten, sonten mi no luku bun, mi no e sribi. Sonten, sonten mi luku bun, dan a heri dei mi sidon baka dofo e koti luku. Ma no, mi no kan du dati. A dido, brada nanga sisa, di mi kon tapu a pisi dati, mi wani taigi un, brada nanga sisa. Mi kusu alamala boskopu. Mi si den. Sonten mi no, sonwan mi no si. Ma dido dido. Odi, odi, taa Kawana sei. A dido dido. Un mus gi mi pikin pasensi, bika mi anu furu. Èn a wroko fu mi e furu mi anu. Yu ferstan? Ma un gi mi pikin pasensi, un no mus denki dati mi no wani kari unu, un no denki mi no wani taki anga unu, no, no, a no san a de. Safesafety. Ma sonten, sonten mi weri, sonten. Leki esde mi mopo a wroko, mi go didon sribi, mi nyan, mi go didon sribi direct. Mi wiki wan sani 10 yuru. Dan di mi wiki, dan mi kon sidon direct baka a computer luku san na problem. San e psa mi no man du noti tapu na a sani disi. Na so. Moi, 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 moi. Weli, Gile e watch, e luku, Weli e luku, ala sma dape tapu Facebook e luku, Kenneth Pinas, odi, odi. Brada sisa, dan wi o go abra na Apuku. Bifo mi e bigin wan tori fu Apuku, ma wi o go baka nanga Apuku. Bika esde, of wan dei disi, ma wan brada ben taki. Mensen, even mi dringi wan pikin watra. A no watra mi e dringi, brada. Na wan pikin osho mi e dringi, switi sote. Hey, hey. Un no dyalusu, ma un go teki un osho, un kon sidon dringi tu. A no so? Efu wan pikin kroto watra, of wan pikin ginger ale, of wan pikin yanifi, un teki wan shot, dan un sidon arki mi. Un sidon arki na. Ya, un boso. A so, brada. Tide wi o taki abra Apuku. Mensen, wan Apuku a wan yorka. Hey, wan Apuku a wan yorka. Hey, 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 hey. Ayo. Hey, hey. No, no. Hey. Na Apuku wan kon taki. No meki a taki, bika te a taki ya, unu no man ferstan, dan soso. Un no du sani san a law tori. A no taki law. Ma te wan konfo kon, dan libisma konfo no bari kon taki anga Apuku. Dan a de soso. A no so? Dan un no du a sani dati. No, un no du en. Leki fa mi taki, wan Apuku a wan yorka. Yu abi man Apuku, yu abi uma Apuku. Den sama disi, den konfo disi mopo Afrika. Mopo Afrika kon den kon. Wi ferstan? Den bigi sama tyari den waka kon anga den. A so den waka kon anga den asi fu den. Na Saanan kondee. Den go hii peesi. Hii presi den e go, a no Sranan wan den e waka, hii presi den e go. Yu ferstan? Wan puku a wan busikonfo. Leki fa mi taki bifo bifo, yu abi wan lo busi ya konfo, yu abi gronpo, yu abi fu gronkonfo, yu abi wata, yu abi loktu, yu abi sabana, yorka. Na so a de. Na leki a kromanti, a yorka. Ferstan? Wan puku, arki no. Te wan puku mopo en posu kon, want un sabi ala den konfo abi den posu na a busi. Te den waka kon na mopo fu a busi, na den posu kon, kon bali tapu wan asi, wan libisama. Dan sonten sonten a libisama e si en. Sonten sonten a wan hipsi bigi uma yu e si. Wan dangadanga, blaka osi uma, en no e lafu. A puku no e lafu, no. Sonten yu e si a hipsi blakaman. Wi o taki wan tori go doro, wi o taki wan tori, wan tori naki a mi ede san mi taki, san mi o taki a abra disi. Ma yu no. Dan sonten sonten yu si en, sonten sonten a fasi fa yu si en, yu e si en te a e waka kon tu. Dan a kon ini boskopu, dan a kon sori enseefi, dan sonten a e snapu. Dan sonten a abi en owru na en anu, sonten a abi en sekiseki na en, sonten a abi en dri potu patu tapu en ede. Yu ferstan? Dan sonten a e kon, dan a e sori en fa den kari en, a bui fu en. Yu ferstan? Sori den isri san a poti na anu fu en. A e sori. A dido dido te yu e si konfo, yu abi fu luku bun. Yu abi fu luku san den weri, yu abi fu luku san den poti, san de na den anu. Èn moro furu te a puku e waka kon, moro furu a puku abi bui. Den lobi den isri. Den lobi isri. Den lobi den podo. Sonten sonten yu kan si en son leisi nanga wan yeslinga son leisi. Wan bigi yeslinga. Yu ferstan? Sonten sonten yu si en en futu nanga isri tu. Yu ferstan? Sonten yu si wan taitan abra so na en sani. Sonten, moro furu a puku lobi taitai. A puku lobi taitai. Ma dan a puku, moro furu, ensrefi lobi kon sreka en tori. Furu fu unu no sabi dati no. Brada nanga sisa, wan puku lobi sreka en asi ensrefi. Te wan puku teki kon na en asi, a lobi sori en asi san a musu du. Iniwan ten a lobi sori en asi san a musu, a lobi sori en asi fa a mu waka. A lobi e bari en asi san e pasa. A lobi sori en taki te yu go wasi so, wasi so, te yu go poti so, poti so. Ma yu sabi san e pasa, brada nanga sisa? Sonten sonten wi libisama, wi e si sani ma un no e du. Yu ferstan? Omdati san ede a sani de so tu, bika wi libisama, un abi wan sani taki pasensi, un o du en wan tra dei, ma te a dei doro of te a musu kon pasa, un e fergiti ala sani. Èn dati na wan sani san sonten te konfo e mandi na un tapu, èn sonten sonten te yu si wan puku bari kon, a no taki a bari kon bika wan sani pasa, a e bari kon bika en asi no e arki en. Yu ferstan? A asi no e arki en. Dan a e bari kon fu taigi den famiri taki luku so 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 e pasa. Son a puku, arki en bun. Son a puku te den e waka kon, dan sonten den e gagu. A no alamala. Yu abi wantu san e gagu. Yu ferstan? Èn den wan san e gagu, den e skrifi. Daarom sonten te wan puku de, te wan sama abi wan fa den, a puku e bari den koko. Den altijd den e suku, den altijd mus luku den abi nengre skrifi, fa den kari en. Nengre kreiti. Yu ferstan? Dan den teki a dati, dan den e skrifi. Son fu den e skrifi a doti. Dan den e skrifi anga den futu. A no na den anu, anga den futu den e skrifi. Bika libisma no man ferstan san den taki, dan den skrifi. Dan san e pasa, wan tra puku no mus bari kon, mus waka kon, dan a puku dati o man leisi san a skrifi, dan a kan ferteri a famiri. Sondro dati, no wan sama no man leisi en. Wan kromanti no man leisi en. Wan kantasi, wan dyai no man leisi en. Wan puku abi fu leisi en, bika na wan puku tongo a e skrifi dape. Yu ferstan, brada nanga sisa? Leki fa mi taki, te a puku e kon, a e sori na manu, na uma. Umasma abi a sani disi, wi arki bun no. Taki, sonten sonten te den de nanga wan manu. Arki bun no. Sonten te den de nanga wan manu, Dan a man now san wani go didon nanga en, a e fii taki leki wan sma e pusu en gwe. Of sonten a man e si a puku fu en. A tori san e psa, a no taki wan sani a uma e du. A no taki taki a puku e du wan sani. A sani san a puku e sori a manu taki, ei, yu no e go don tapu mi. Bika sonten so a manu de nanga fuka. Wan puku e sori a sani direct. Efu wan umasma of wan manengre waka doro nanga wan uma, dan a uma abi fuka, a puku e sori en direct. Taki no, no, no. Mi no wani meki yu sribi nanga a uma disi, mi no wani sribi nanga a manu disi. Yu leki libisama, yu leki a manu of a uma san e si a puku, no go du noti. Yu abi fu libi a uma dati. Bika noiti a uma dati, a libi fu yu nanga en no o go bun. Noiti. Yu kan fergiti en. Ala tu sei o no go. Bika wan fuka de. Sonten, sonten yu leki libisama, a fasi fa yu waka go tapu a uma, of a uma waka tapu a man, efu yu no e lespeki na uma na fasi, a no taki bai sani, prodo disi gi a uma. No, no. Efu yu no e lespeki a uma of a man na fasi, feti o feti ala leisi. Trobi o meki ala leisi. Bika wan fu tu no e du wan sani bun. Sonten yu e yere wan sani san libisma e taki tu abra a puku. A puku e sribi nanga a manu, a puku e sribi nanga a uma. Mensen, a sani dati na wan grote leugens. Na wan bigi lei. Konfo no e sribi. A manipulasi san wan konfo kan kon tyari kon gi yu, na wan fa den e kari en, na wan tyiman. Ma dati e skowru na manipulasi. Èn dati na a bakru dati, wan ogri bakru san wan sama seni fu kon du yu ogri. Dan un suku un sribi nanga en. Yu ferstan? Ma na puku, na konfo, konfo no e du a sani dati srefsrefi. Dan sonten yu go na obiasama, obiaman taigi yu taki yu bai prodo gi a man of yu bai prodo gi a man. No. A wan lei. Te wan uma, un mu arki wan sani san mi o taki fini fu unu, un mu arki bun. Te un e taki un tori un dren, un mu sabi nanga suma un e taki un dren. Want a tori san mi o tyari kon gi yu a wan gaan sani. Hei! O tyari trobi sonten. Hei! Ma mi o taki en omdat san ede. Mi mu taki en. Bika sonten, sonten sama e taki mi e sribi nanga uma. Uma e kon sribi nanga mi. Manengre e kon sribi nanga mi. Meki lobi nanga mi. Na wan fuka dape. Na wan fuka fu yusrefi. A no wan fuka fu a konfo. A konfo e tyari wan manipulasi kon gi yu. A konfo e kon sori yu taki a libi san yu e libi, yu no e libi bun. Wan sani san yu e du, yu no e du bun. A fasi fa yu e waka, yu no e waka na a fasi. A kan de ini wan sani. A kan de taki yu abi wan, yu abi tu, yu abi dri, fo man. Yu abi tu, yu abi dri, yu abi fo uma. Dan a konfo kon sori. Kande yu de nanga wan uma san yu no mus de, dan a konfo sori a fasi dati tu. A no abi noti taki yu mus go pai konfo, yu mus go tyari tangi gi konfo, yu mus go du so gi konfo. No, no. Te yu e si den sani dati, brada nanga sisa, ini sribi, a wan sani san yu poti a yu ede san yu no musu du. Dan yu abi fu puru a sani dati uit yu ede. A no abi fu de, yu abi, leki fa mi taki, yu abi uma, yu e waka uma dri uma, of yu e waka nanga dri nanga manengre. No. Sonten a kan de wan lawlaw sani san yu poti a yu koko, san yu abi go du. Yu ferstan? Dati na wan pisi sani san mi wani meki un sabi, taki a puku na wan konfo san te a kon na yu leki asi, a e luku ala sani finifini. Èn tu, a e hori baka na a fasi. Solanga yu e waka na a pasi fu en, solanga yu e arki en na bun fasi. Want mi o taigi wan sani. Wan puku e sori en asi te a mus wasi. A no ala sma e wasi a puku. No, no. A puku ensrefi e wasi en watra, a go teki en watra wasi. A go a liba kon teki watra. A go piki a puku wiri, dan a waka kon. Wan uma ofu wan manengre wiri. A piki, a poti en na watra. Dati wan kaba fanowdu, a poti pemba ini a watra. Dati wan kaba, sonten wan blaka biri. Dan a kaba. Dan a kaba, a no noti, a no abi noti noti fanowdu. Efu na wan obia, hii busu, hati bun aki ya. Efu na wan obia Apuku gado, a wan heri tra sani baka. Dan den man dati abi. Dan Apuku, efu Apuku obia. Dan yu sabi Apuku obia abi furu prodo san den e weri. Furu prodo. Sowan fu den. A moro fu den, den e lai a prodo. Den lobi den prodo. Yu ferstan? Ma gewoon Apuku, den no abi den sani dati fanowdu. Sonten, sonten, a wan sani sonten mi abi, sonten a wan dri futu patu, sonten wan owru, sonten yu no abi a owru fanowdu, soso a dri futu patu. Yu ferstan? A telefon mi go na faya, mensen, den sma tapu Facebook. A telefon mi go na wan heat temperature, mi no sabi san na dati. Dan mi naki uit tapu a Facebook, mensen. Isha, isha. Oh. A telefon mi ben de tapu na a scherm, dan a man go faya. Mensen, dape tapu Facebook. Mi o suku fu kowru a man. Ma mi no sabi fa mi o man kowru en. En dati pasa so net, mensen. O teki wan tijdje fosi a man kon wiki baka. Plotseling a man gwe, omdat a man go kon faya. Dan ga ik het zetten even om warm, om koud te worden. En mi sutu en na ijskast, dan ijskast o kowru en esi. Mensen tapu Facebook, sorry, sorry, san yu psa dape. Mi no luku bun, mi no luku bun. Yu sabi fa den telefon de, den man plotseling. Mensen, op YouTube, even, mi o poti a sani even na ijskast, even meki a so sani, even, even. Brada sisa, sorry, sorry, even den sma tapu Facebook dape. Mi poti a man ini a ijskast, o teki 2 minuten even. Dan mi o puru a man dape. Sorry, sorry, a sani dati. A wan gevaarlijk sani te a telefon bigin faya. Dan a sani dati e psa, mensen, maar in 2 minuten so, dan mi o puru a man baka. Ma dan wi o go doro tapu a tori. Even snel, snel, mensen, ma un sabi, wan Apuku, efu wan Apuku e bari ede, brada sisa, un mus sabi taki yu leki asi, yu e firi sonten, sonten te a waka kon. Sonten a no fu bari. Ma sonten, sonten te a waka kon, a kon so yu ede, dan a firi, dan a bigi. Kon so yu skin e bigin kuku, e bigin kon bigi, kon so. Èn te a waka kon, ala leisi te a waka kon a wan feti. Wan Apuku a wan feti konfo. Den man taki Kromanti, a Apuku tu. Apuku na feti. Yu no waka dan yu go du en asi wan sani dan yu o waka gwe. No. O gi mankeri. Mensen, even baka, mi o teki a telefon. Ya, mensen, a kon kowru baka. Hopelijk mi kan teki den sma baka. Bro, veel. Next. Pause for 30 days. Ya, mensen, san mi denki, mi de baka. No, mi o go baka live, mensen. Mi o start a live baka over. Ya, mensen, tapu Facebook baka, mi de baka, sorry fu a pisi dati, mensen. Trying to reconnect. Safe dape, safe dape, safe dape. Wakti, wakti, wakti. Wan sani psa ya so. Mensen, even. Uploading. Uploading. San mi denki, dan mi de baka. Mi hoop a battery kan tan te a program, einde van program. Uploading. San mi denki, dan mi de baka. Mi hoop a battery kan tan te. Mensen, even, hè. Wan nonsens psa. Mi o go baka. Even snel, mensen. Sorry voor dit, hè. Ma mi wani meki den sma tapu Facebook no lasi mi èn Èn dati ala sani waka bun. Dape dati den sma kan si mi baka. Dan ben ik weer, mensen, op Facebook. Sorry fu dati. Ma mensen, mi no sabi san psa nanga Facebook. Ah, luku dape. Go, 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 go. Dan ben ik weer, mensen, op Facebook. Sorry fu dati. Ma mensen, dape dati den sma kan si mi baka. Dan ben ik weer, mensen, op Facebook. Sorry fu dati. Ma mensen, dape dati den sma kan si mi baka. Oh. A sani disi weer mi ede. Dan ben ik weer, mensen, op Facebook. Sorry fu dati. Oh, shit. Wat gebeurt er hier, mensen? Heri puu sani disi e gi mi dati. Facebook abi wan probleem. Èn a probleem mi no man vinden uit san na a probleem, mensen. Is al een tijdje zit ik met deze rotzooi te vechten. En dan yu abi ala sortu sani, ala sortu sani, siki, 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 siki. Yu si, dape trying to reconnect. Yu sabi toch, kon mi si wan sani even, mensen. Mi no sabi san. Helemaal niet, mensen. Ik weet niet wat er gebeurt, mensen. Helemaal niet. Ik ben helemaal ondersteboven nu met a pisi tori disi, ma wi o go, mensen. Ma mi e suku yepi den sma disi, ma no suku yepi, mi e suku fu meki a Facebook. Leki fa mi taigi yu, yu si fa a sani de toch. Mi taigi den sma, mi taigi unu taki mi e feti nanga sani, mi e feti nanga sani, mi e feti nanga sani. Heri ten, heri ten, maar mi no sabi. Telefoon no e wroko bun, start live video's. En dan wi o si dadelijk, a o bun start, dan mi o dede. Sabi dati Facebook abi wan probleem nanga streaming, den man, den streaming sani fu den man. Dat denk ik, mensen. Ik denk dat daar een probleem zit met hun, maar mi no man sabi san na a probleem. En mi no sabi. Mensen, ik ben weer op Facebook, mensen, te beluisteren, maar mi no sabi te zien, maar mi no sabi san e psa. En ik vraag iedereen naar YouTube te gaan om daar te gaan luisteren, mensen. Dan wi o direct door tapu a poku tori, mensen. Yu si, yu si toch, wan sani psa, a meki automatisch broadcast fail, sorry, something went wrong during broadcasting. Yu si toch, yu si toch. Wan sani no e go bun, mi no sabi efu na page mi of na YouTube of na Facebook, mensen, ik weet het helemaal niet wat er daar gebeurt. Helemaal niet. A man no e connect. A man no e du noti, a man no e du niks, èn mi no go stori misrefi nanga a pisi tori disi. Mensen, mi o post a tori disi tapu Facebook, hè, a video. Elk geval, mensen, brada sisa. Leki fa Apuku, un sabi, te Apuku mus wasi, moro furu, a man no wani wasi na ini a fa den kari a lontu lote, a wani go a busi. A wani go a busi go wasi, omdat sanede, a man na wan fa den kari, wan busikowfu. Sonten sma e taki, sma tai yu Apuku. Brada sisa, eerlijk gezegd, no wan sma no kan tai yu konfo. Den kan manipuleer yu èn teki, èn te den man taki den man tai yu konfo, a no yu konfo den man tai yere. Na yorka fu yu den man kisi, èn na yusrefi gi tu dati a sani dati psa nanga yu. Un yere fu kroi, un sabi fu a sani den man e taki kroi. Kroi na wan gemakkelijk sani. Te wan sma manipuleer yu, kroi na wan gemakkelijk sani fu du. Wan sma kan manipuleer yu go un sani, dan yu kan taki a sma kroi, ma a sma no du noti, yeye fasi. Ma san a sma poti ini yu ede, yu teki. Dati a wan sortu kroi dape. A manipulatie na wan sortu kroi. Ma sonten den man e teki sani fu manipuleer na konfo fu yu zodanig, toch? Dan yu now, yu e geef het toe. Want wan kroi no e psa zomaar. Wan kroi a no gewoon bla bla, no. Yu e geef het toe. Èn yusrefi, ati bun, Aresran, ati bun. Yusrefi toch, brada sisa. Yu, te yu geef het toe. Èn na a dati yu. Èn yu tu, yu e sabi, èn yu e si, èn yu e yere, sma e bari yu. Èn wan Apuku o naki yu te yu go ini wan sama fal. Te yu meki wan sma kroi yu. O atibron zodanig na yu tapu, want o sori ala fasi taki luku, no, no, no. Ma yu sabi libisma, yorka fu libisma tranga yesi. Libisma yorka tranga yesi, den no e ati. Èn dati na wan bigi sani san e pasa. Nownow mi e si wan sani ape na YouTube, brada nanga sisa, taki èn e kisi enough sani. Ma mi hopu un kan yere mi dape tapu YouTube, brada nanga sisa. Taki ala sani de bun, maar brada nanga sisa, mi no sabi efu na mi internet e schommel, schommel. Maar mi o luku into dati tu, want esde mi du wan sani èn ala sani ben waka bun. Èn now mi e si a internet mi tapu YouTube fromu nownow de. Brada nanga sisa. Èn a sani disi na wan mama problem san mi feni taki no musu sa, want ala sani de bunbun na fasi. Ma te nanga now mi e si mi sidon fasi ete tapu a YouTube sani. Your YouTube is not receiving enough video to maintain smooth streaming as sus new open widgets. Brada nanga sisa, mi no sabi san e psa, maar mi denki kande na wan network problem mi abi of sani, mi no sabi, maar mi denki a kan de of a no kan de, maar mi e suku fu eliminate wan lo sani, taki den storing disi kmopo tapu a netwerk san mi abi, maar te nanga now mi suku fu du ala sani san mi wani du. Yu ferstan? Èn mi no sabi, kande mi kari den internet, den man fu mi internet provider, taigi den man taki luku so, so, so e psa. Ya, brada nanga sisa, dan mi o go doro, mi no sabi efu a e broadcast kba, of efu a e broadcast go doro. Maar un sa taigi mi taki fa ala sani sidon, omdat san ede. Kon mi luku. Sinja, goedenavond, meneer Vien. Van mij werkt gewoon goed, hoor. Oké, YouTube e wroko bun, den sma e taki. Maar Facebook no e wroko bun, mensen. A so. Dan wi o go doro, mensen, nanga ala sani. Mi puru ala sani tapu Facebook, mi no sabi san e psa tapu Facebook. U bent op YouTube goed te volgen. Mooi, mooi, mooi. Un taigi mi taki ala sani de bun. Ya, brada nanga sisa. Dan wi o go doro nanga YouTube, nanga sani tu. Den sma tapu Facebook, sorry, un go tapu YouTube kon arki mi. Of tapu Radio Guya Konfo. Lespeki, grani, saka fasi, Sintya, echt wel. Mooi, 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 sisa. Sintya, tangi, tangi, tangi. Ya, brada, na Apuku. Apuku o konfo. Na wan konfo san altijd e meki asi waka na fasi. Altijd e kruderi nanga asi fa a musu go. Is goed, is goed, is goed, Sintya. Altijd e waka, e meki asi waka na fasi. Èn altijd den sama san Apuku e bari na den tapu. Moro furu toch. Arki bun, brada nanga sisa. Moro furu. Yu mus luku bun. Den sama dati de wan fasi. Den sama dati lobi lafu. Ma te a kon tapu ernstig, ernstig sani, den no e lafu. No, no, no. Te den kon taki wan tori nanga yu, den si den altijd de ernstig, den o taki nanga yu na fasi. Èn den o taki wan fasi nanga yu leki wan basi. Ma yu no mus go denki fromu, omdat san ede, na so den de kaba. Yu no mus go denki ai, a sma wani prei mi basi, of yu no mus go denki taki ai, a sma e denki en na so. No, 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 no. Na so a konfo e tyari en. Sonten son sma e prakseri te den si wan Apuku, den o taki a wan bakru. No. Wan bakru a no wan Apuku, Apuku a no wan bakru. Yu ferstan? Na wan heri tra sortu sani. Moi, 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 moi. Na wan heri tra sortu sani. Omdati te Apuku waka kon toch, moro furu, te wan sma, moro furu na umasma, hè. Den umasma altijd te den waka kon, den fesi luku ernstig. Ma den ati switi gevaarlijk. Te yu bigin taki nanga den sma dati, den e si o switi a sma de. O vriendelijk, o lespeki fasi. Den sma dati altijd wani yepi wan trawan. Omdati na so na Apuku de. Apuku altijd, te a de wan goro, altijd yu o si moro furu en na kande na tweede. Baka na a basi. Omdati a wani de altijd fu yepi, fu gi anu, kon poti en so. Daarom sonten, sonten, wan yu bun, arki bun. Sonten, sonten, te Te yu si wan Apuku bari na wan presi, toch? Dan wan sani de. Sonten a libisma kan waka go a wan oso, a waka go a soma sma a doro, wan sma e siki of wan pikin e siki. Dan gewoon a e go, a e taki, teki disi, teki disi, dan yu gi a pikin. Omdat san ede, wan Apuku, a sabi fu en, a moro bun sabi fu en, na meki dresi. San ede a abi a sabi dati, omdat, leki fa mi taki, a altijd lobi yepi sma. A no wani si wan sma e de a nowtu, de a degedege, no. Of de a pina wan fasi, no. Èn wan sma san wan Apuku e bari na en tapu, den sma dati noiti o de dati den fadon. Te yu si wan Apuku fadon, a asi fu en fadon, na asi wani. Na asi wani. Want san ede, na Apuku abi so furu sabi, taki noiti a e meki en asi pina. No. Te yu si a sma pina, dati betekent a sma meki fowtu tumsi. Èn luku san e psa tu toch. Man nanga uman na sem sani. Kon mi seni a man disi wan bericht. Mi no man go live. Mensen tapu Facebook. A seni wan bericht na daar. Mi no man YouTube. Omdat a live no e kon na fasi. A live e stop en te a live stop dan mi no man du noti. En die mensen willen toch opzoeken dat mi go na live. Maar mi live no man kon. Mi no sabi san na live probleem, mensen. Ik weet niet wat de live probleem is. Mi o probeer baka even, mensen, maar mi no denki o waka kon. Mensen, mi no denki a live o go, mi no sabi san na probleem tapu a live sani. Yu si, a gwe baka. Mensen, mi no denki a live o go, mi no sabi san na probleem tapu a gwe baka. Yu si toch. Mensen, mi no man, mi no sabi san psa. Wan storing de nanga Facebook, mi denki. Man nanga uma Apuku san e bari tapu den asi. Na sem sani na manengre, na sem sani na sani. Maar leki fa mi taki, efu yu leki a asi, no e arki en. En daarom un mus sabi toch, en wan Apuku altijd o sori yu te a de na yu. Altijd. En yu o sabi. Yu o firi en. O meki yu sabi trutru. O waka nanga yu. O waka zodanig nanga yu dati yu o taki, o, san e psa. Sonten, sonten e waka, sonten si en bigin firi hebi. Sonten, sonten e go a presi si en e gro. En un sabi, wan Apuku no e dyompo bari kon ala presi. No. A Apuku moro furu e kon a dasi, ma yu leki libisama, yu no sabi taki na Apuku dape. Na Apuku o dansi, dansi ala fasi. O dansi kon, o seki boi. Ma no kon, a no furu a asi fu en helemaal. No. Te a firi, o du dati, ma moro furu no. Bika a Apuku no lobi sori libisama ensrefi altijd. A no lobi go meki blabla. No, no. Te a sabi wan sani, o kari na wan sei, dan o taigi taki, ei, luku so, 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 so. Sonten a e taki nanga yu, ma sonten yu no sabi srefi na Apuku e taki nanga yu. Want na libisama o kari yu kon. O taki, yere no, mi si so wan sani, mi si so wan sani, mi si so wan sani. Yu ferstan? Dan o taki nanga yu srafi fasi. Te yu no wani yere, a tan yu saki, ma o gi yu a boskopu. Ferstan? Èn te a gi yu a boskopu, dan yu musu no denki, want sonten, sonten, leki fa yu taki toch. Sonten, sonten, sonten a mi, sonten a no mi. Dan yu musu sabi taki, kande wan leisi yu yere a sma taigi yu wan sani, a libisma taigi yu wan sani, dan yu o go, ma yu no teki en. Ma wan tra leisi a kon taigi yu wan tra sani baka, dan yu musu go denki taki, ei, wakti. A man disi e taki, a sma disi e taki nanga mi, a uma disi e taki nanga mi, a manengre disi e taki nanga mi, maar a firi dati a no en. Want a sani san a e taigi mi, efu mi luku fini, na wan sani san e psa. Yu si so, brada nanga sisa. A dido dido, sonten, sonten te wi e si libisma e waka kon tapu e taigi un sani, yu altijd no musu go denki negativiteit. Yu altijd mus go denki san a sma taigi yu, èn kruderi, èn luku ini yu oso fa a sidon. Yu ferstan? Omdat san ede, a puku abi wan fasi nanga en asi. Sonten a asi fu ensrefi no sabi. A sabi a taigi wan sani, ma ensrefi no ferstan san a taigi. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati na wan bigi sani san wi libisma, un no e prakseri, un no e denki, èn so, mi o taigi un wan sani bun ya krinkrin, brada sisa. Sonten wi leki libisma, pardon, mensen, mi dringi wan tyi osha baka. Sonten wi leki libisma abi wan sortu bigi fasi fu unsrefi. Wi e altijd denki trawan wani taki sani, of trawan e prei taki sani, trawan e prei taki den sabi sani. No. No, no, brada sisa, a no so. Yu sabi a sani toch, brada sisa. Na lespeki san wi leki libisma mus abi gi unsrefi. Un mus gi unsrefi a grani. Un mus gi unsrefi a lobi. A switi. A dati un mus fu suku fu abi fu gi unsrefi. Fu ferstan unsrefi na wan bigi sani, ma na wan pikin sani san wi leki libisma musu du en. Want sonten efu yu no du en, fa yu o feni waka? Fa yu o feni wan sani fu sabi? Want sonten a puku luku, a puku taki, ei, yu meki so wan watra, yu meki so wan watra, go teki so wiri, so wiri, dan yu meki, dan yu o si san o psa. Dan yu luku taki, huh? San a puku disi e taigi mi? San a libisma disi e taigi mi? Un no taki a puku, want yu no sabi na wan puku. San a libisma e taigi mi? San a sabi? Èn dati na a sani san un lobi taki, san a sabi? San a sabi, san a si? A no abi ai si. Mi hebi, mi bigi, yo, mi bigi, mi e kisi so, disi e bari so na mi tapu, mi bigi. San a kon taigi mi? Èn dati na wan bigi sani san wi leki libisma e meki fowtu fu du a sani dati. Èn dido, na dati na a problem, a fuka. Bika te wi, excuse, pardon, mensen. Pardon. Te wi e du a sani dati toch, un no sabi san wi e meki dape, no? Wi e meki fuka. Wi e meki fuka gi unsrefi. Want wi e denki un de so, ma un no de so srefsrefi. Wi e denki un abi bigi konfo, bigi konfo no e bestaan. Bigi konfo no e bestaan, bigi obia no e bestaan. No, no. Un alamala busru wan fasi. Un alamala abi un eigi sabi. Dan dido no kan taki yu abi wan bigi konfo, ya, a kabra e bari na yu tapu, disi kabra e bari dati, dan yu denki falek. No, brada. O, a puku san mi e bari na tapu, na a puku san de ini a pranasi, na a tonpu dape. No. No, brada nanga sisa, a no so a e go. A no a fasi dati. A no so a e go. Basi no de. Basi no de. Yu na yu eigi basi. No wan libisma no kon prei taki a yu basi. No wan libisma kon taigi taki mi kari en basi. No, efu yu du dati, yu e poti yusrefi wan gaan fasi. Wan gigigisi fasi. Yu no mus du en, no kari sma basi. Yu ferstan? Yu no poti den konfo fu yu so a ondro. Yu no mus du en. Tenzij a man ini a burgerlijke stand skrifi, a man na basi Jacobo. Dan yu e kari en basi Jacobo. Ma sonten yu kan kari en kon Jacobo, yu no kari en basi. Bika a no yu basi. Yu na yu eigi basi, den konfo fu yu na den eigi basi. Dan fa yu kan go kari wan sma basi? Wan puku o taigi yu trutru, yu no mus kari mi basi, mi a no yu basi. No. Mi na mi eigi basi, mi e busru misrefi. A no bika yu e go na wan puku, dan a puku e busru, dan yu kari en basi. No. Yu ferstan, brada sisa? A dido mus sabi wan sani abra puku. Sonten te den e bari kon, den e bari go na busu. Omdat san ede, den e bari kon hogri fasi. Leki den e kon meki trobi, ma a no trobi. Na so den de, te den e waka kon, den bari. Ii, gaba shama, uchi, ama, uchi, kama, ya, boiko. Mi aba, ya, budu, ande, de. Oh, mi aba, ya, kwa, tutu. A puku gado. Yu ferstan, brada sisa? Na so a de. Sonten a e kon dan yu e beifi, yu e si en beifi. Yu ferstan? A so a apuku de. Èn a apuku, te yu e fuka en, o sori yu taki no fuka mi. Yu doro fesi, o sori taki no fuka mi, no prei nanga mi, bika mi no e prei. Mi no de nanga den sani dati. Mi no de nanga vugu, vugu, vugu sani. Ferstan, brada sisa? A dido, dido. Taki sonten, sonten, son libisama no lobi tra libisama. Bika den no lobi sama e kori den. Èn den o sori direct taki ei, no kori mi. No kori mi. No waka a pasi san yu denki yu o waka a pasi kon tan tapu. Of yu wani mi waka a pasi fu yu. Na apuku no meki yu du en dati. Na asi o sori yu trutru taki no. A no so, a no so, a no so. Yu no kon waka so. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati na wan heri sani san de na ini na apuku tori disi, san apuku abi wan heri lalalala sani. Sonten, sonten libisma e denki taki apuku na wan dyumakama. Ala sortu nen den e gi en, yere. Ala sortu nen, brada sisa. Ala sortu nen. Sonten, sonten den e kari ala sortu sani, den e kari en so, den e kari en so. Ma so, efu yu no abi ai fu si en, yu no o si en. Efu yu no abi yesi fu yere, yu no o yere en. Efu yu no abi tongo fu taki anga en, yu no man taki anga en. Ferstan, brada sisa? Na so wan apuku de. Efu wan apuku wani taki anga yu, o meki yu taki anga en, ma efu a no wani meki yu taki anga en, o kon lalalala, dan o bigin taki a tongo fu en. Fu sorgu taki, fu sori yu taki yu anga en a no wan. Ma ten a wani meki, te a wani taigi yu wantu gaan sani, dan o kon na a fasi, dan o sori a tu gaan sani. Yu ferstan, brada sisa? Na so a de nanga apuku. Apuku no abi no wan fasi taki abi wan, fa un kari en taki, o kon afrontu yu. O kon soma, dan o kon afrontu yu soma, soma. No, no. Èn noiti a de fu meki taki o meki yu firi wan fasi, solanga yu no fuka en. Solanga yu no fuka en, dan no kon so. Ma ten efu yu go fuka en, efu yu fuka a asi fu en, na problem, mensen. Na mama problem. Èn dati sonten, sonten yu abi son sama e teki, yu abi, a no son sama, yu abi son uma sama, arki bun, brada. Son uma sama, den lobi gebruik a wortu apuku, apuku, apuku disi, apuku disi. No. Un no mus du a sani dati, omdati san ede, wi e denki a wan sani fu prei. Wi e denki taki na wan sani fu dyos, fu prei nanga en, fu meki sma frede gi unu. Ma na wan sani san wi e du san un no sa, brada sisa. Un mus sabi wan sani. Konfo a no fu prei. Konfo a no fu toneel. Yu ferstan? Konfo noiti de fu toneel. Ma efu yu wani prei toneel, a de na yu. Efu yu wani prei wan lawlaw, a de na yu. A no de no wan tra fasi. Mensen tapu YouTube, un kan si mi ete, un kan yere mi ete, bika mi no sabi efu un kan yere mi, efu un kan si mi, bika tapu a beeld mi dyaso mi no e si noti noti. Yu ferstan? Èn dati na wan pikin problema anga mi. Mi no sabi san e psa anga heri situasi nownow de nanga mi, nanga san e psa dyaso. Omdati a gersi taki mi e lasi ala sani, yu ferstan. Maar mi o luku fa a sani e go, yu ferstan. Maar efu un kan hari mi wan dyendye taki ala sani de bun, dan mi sabi. Moi, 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 sei dati, dati bun, dati bun. Solanga un kan yere mi, want a dya mi no man si noti, èn e sori mi neks, neks. Moi, moi. Ya, brada sisa. Te yu wan apuku e bari a yu tapu, toch. Sonten sortu a sori ensrefi, ma sonten sortu a no sori ensrefi. Ensrefi. Ma yu si en ini yu boskopu. Want sonten, sonten yu kan si a man poti a busi, dan wan prapi sidon a busi. Moi, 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 grani, grani Sentya. Anga un alamala dape, san e si na boskopu. Want sonten na Apuku toch, te a wan wasi toch, dan un kon dan un sori taki dan a de a busi. Dan wan prapi sidon na en tapu. Dan dati taki sonten yu abi fu go. Moi, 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 Mels, Mels, dape na Frankrijk. Goed, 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 goed. Omdat mi no sabi seif san anga den apparaten mi dyaso den go law. Yu verstaan. Maar mi o teki wan heri tra sani, kande mi kari mi internet providers fu op a sani fu mi, ma mi no denki na dati, ik denk a wan technical sani san. Ma leki fa mi taki, un sabi taki dati Charles Engeldale, odi, odi, moi, moi, moi. Geluid moi, moi, moi. A sani de taki, wan Apuku konfo. Te a waka kon sonten, sonten toch, dan sonten a wani go a busi. Te a wani go a busi, a no taki a wani go sani, a wani go waka a busi. Èn moro furu, busi, te wan sani musu du gi wan Apuku gado, dan busi e waka go anga en. Dati a Kanapinas. Wat? Mi e fersteri, bra, bra, mi e fersteri, mi e fersteri, Kenneth, mi e fersteri. Wi o taki, mi o beli tamara, wi o taki, hè? Moi tori, moi tori, mi e fersteri nanga a nieuwe family member san kon na ini a oso fu yu. Moi tori, moi tori. Ai, brada, sisa. Moro furu, sani fa mi taki, moro furu, yu abi fu go a busi fu poti en na a fasi. Èn a busi a wan wasi. A no tra wan bigi busi, ma a go a busi. Te a go a busi, a fu en moi wan fasi. A de na en fasi. Yu verstaan? A de. Èn sonten, sonten te yu si a lon go a busi, libi en. No lon na en baka. Èn mi o taigi wan sani, te yu si wan konfo lon go a busi, libi en, no lon na en baka, o srefi o waka kon. Yu verstaan? Èn un mus sabi wan sani toch, brada sisa. Te yu no man go a busi, yu mus aksi pramisi taki yu o wasi so, dan un gi yu a pramisi dati. Want un sabi taki, iniwan konfo, solanga yu teri en na a fasi, solanga yu taki anga en na a fasi, problema no de. Problema no de. No, no, no. Srefsrefi. A de na yu leki libisama, yu mus kruderi anga den bigisama fu yu. Solanga yu man kruderi anga den bigisama fu yu, no problema, no fowtu no de. Èn dati na a moro bun sani san e pasa. Èn te yu e wasi wan Apuku, suku moro furu fu abi wan prapi. Efu yu no abi en, yu mus aksi pramisi. Yu mus sori den, yu mus taki. Bika mi e taigi wan sani altijd, brada sisa, yu mofo e lusu yu altijd ini iniwan sani san a sidon. San yu sidon ini en. Yu mofo. A taki, a e du furu. Yu no mus knori te yu e taki anga den bigisama fu yu. Yu meki lanti yere yu. Yu no taki babun, no. Yu mus taki meki den yere bunbun. Omdat san ede, mi o taigi wan sani. Un no mus denki taki konfo no sabi san yu e prakseri. Of konfo no sabi san yu abi fanowdu. Ma den wani meki yu opo yu mofo, aksi. Taki anga den. Sonten, sonten wan Apuku toch, te a waka kon bigin taki toch, dan yu o si o bigin tapu a dipi kriyoro tongo. O taki dipi. Son wortu fu en. Dan dape yu kan sabi taki wakti. Èn sonten, sonten wi brada sisa, yu musu sabi tu taki yu mus arki yusrefi te yu e taki. Yu mus arki yusrefi. Èn yu mus luku bun san yu e du. Want sonten, sonten yu opo bam, yu waka go teki wan batra, of yu go ini kukru, yu bigin teki sani, yu bigin du. Ma yu e du, ma yu no e luku san yu e du. Yu mus luku san yu e du. Yu mus luku finifini san yu e du, omdat san ede. Moi tori, Ivan, moi tori. Omdat san ede, te Apuku e waka kon, yu leki libisama no sabi. Sonten efu yu kon sabi yusrefi, dan yu o sabi. Want dan te Apuku e waka kon, altijd den abi wan fasi fa den waka kon. Iniwan konfo, te den waka kon, den abi altijd wan fasi te den waka kon. Ala wan fasi, sonten na wan smeri. Sonten a wan futu yu e seki. Sonten a wan anu yu e seki. Sonten a wan lafu yu e lafu. Sonten na wan gape yu e gape. No, kon luku furu sma. Sonten e taki mi dan, sonten mi e taki nanga den, na den gape den gape. Ma den no sabi san ede den gape. Dan mi e taigi den taki yu mus bari odi yere. Dan misrefi e bari odi taki odi, odi, lespeki, grani, grantangi doro. Ma mi no sabi ete sortu konfo dape. Èn te den sani disi e psa, yu leki libisma, te mi taigi taki yu na wan konfo dape, yu mus go aksi. Yu mus go aksi srefi. Èn na eerste sani san e kai ede, na dati. Luku den man taki wan sani, wi o go abra, wi o taki abra nanga Apuku go doro. Den man, leki fa mi taki, den man taki, sonten den man e weri fa den kari en, aluwangu tei. Aluwangu tei na wan bigi sani san wan Apuku e gebruik. Wan bigi sani. A bigi sani san aluwangu tei. A wan sortu, te yu e sreka wan Apuku gado. Aluwangu tei na wan sani san yu e gebruik fu sreka na wan Apuku gado. Poti en na en fasi. Omdat san ede, efu aluwangu tei no de, yu no man sreka na en afa. Bika nanga aluwangu tei yu abi tyari en go a busi fu sreka en. Want a sreka, a no gewoon tapu fa den kari, fa den taki a sani. A gron, a krin gron. No. Want un sabi Apuku e waka tapu blad. Un ferstan? Dan wan na a busi. Èn te wan Apuku go a busi, yu e yere en farawe. Dan te yu tyari en go a busi, dan yu e yere omeni sani e waka kon miti en. Want un sabi, wan Apuku gado. Unu san Apuku gado e bari koko. Un arki bun dyaso. Wan Apuku na wan, Apuku gado na wan srafi, Apuku e asi rustig. Ma Apuku srefi, a no rustig. A makti san a abi, a no wan rustig wan. A abi furu furu sabi san a kan leri en asi fu du. Leki dresi fu yepi sama san abi ala sortu siki. Meki watra, piki wiri. Apuku abi en tu. A no Apuku wan abi en, ma Apuku abi den wan san meki na san wan Apuku abi. Ofu yu si Apuku paktu fu en, a dri futu patu. Sabi den man e singi singi fu a dri futu paktu. Na dape e bori en obia, dape e bori en dresi. Want na ala sani dape na dape a e du. Dati taki, te a o sreka wan sani, leti na dri futu patu e sreka en. Te a gi en, te yu teki en. Ma te yu abi sama san e meki dresi gi sma, dan den e prei taki Apuku, of den leri fu den mma, of den leri fu den ppa, of den leri fu granppa. Na rosoi. Te Apuku srefi waka kon, a meki a dresi dati. Fu binnen no tijd a sma dati ben dresi. Want a no sani san a go leri, ma na sani san a abi, dan a waka kon meki en. Want sonten sma e proberi sani, e si fa trawan e meki disi, e si fa trawan e du dati, dan den go proberi. Sonten a luku den, ma sonten a no go. Sonten a sma kon moro siki, of sonten a teki moro langa. Kande wan pikin pun nomo, te Apuku meki en. Ma sonten a wan heri batra san wan tra sma meki kon, san a leri, san a si wan trawan du, wan Apuku du, dan a go du. Ma ala sani, un mus sabi taki ala sani na ini dungru sani e psa. Wan Apuku gado kan hori kon na en anu. Dan a taki waka kon. Dan a luku yu, dan a taki nanga yu. A dresi baba. So fa un denki a spotu mi e taki dyaso, no? No, no. Disi a tru lala sani san wan Apuku konfo kan du. A obia moro gevaarlijk. Hey! A obia moro gevaarlijk. Moro gevaarlijk. Apuku obia kan opo yu. A grabi dan opo yu poti a loktu. Brada. Na opo san opo a loktu poti, dan i saka kon a doti baka, bari yu e bari. Daarom yu e si sonten, sonten yu e go a presi. Sama e prei kisi, mi e taki fa a de, sama e prei kisi a puku. Ma no puku den e kisi. Want den e kisi, kon mi taki so, den e kisi a puku. Ma na a puku no e kisi den. San e kon prei gi a puku, ma na a puku dape. Want te i si a puku waka kon, a kon meki en futu, a meki en tu dri futu, dan a tapu. Dan a kaba. Dan a kaba fu en. Want a man, den man, den konfo disi, a puku no de nanga dyugudyugu. Te a de nanga en asi, dan nanga en asi de. A e go pe a asi fu en waka go. Sonten a de asi, sonten a no de asi. Ma moro furu a e kon, a e taki. Ma libisama no sabi dati a en dape. A man dati, omdat san e sori si mi e taki wan puku na wan bakru. Na a fasi fa a puku de, sonten a konki, a bakru de so tu. I ferstan? Sonten a bakru de so tu. Na so a bakru de sonten. A bakru de eenmaal 24, a puku de eenmaal 24. Sonten a bakru e taki no sabi, sonten a puku e taki no sabi. Dan den man e taki a puku nanga a bakru na wan. A no de so. Na tu bigi difrenti sani dape, konfo dape. Sma e meki foto. Dan mi o taigi wan sani dyaso, brada nanga sisa. Un sabi wan sani dyaso. Efu wan puku obia no e bari a yu tapu, no meki sma kisi fu bai ala so sani poti a yu tapu. Taki yu mus abi so, yu mus abi so, yu mus abi so. No, no. Solanga na konfo no sori yu taki na so teitei mi wani. Want efu yu no abi wan obia san e bari a yu tapu, dan ala den sani san den sma o taigi yu poti na fu soso. Na fu soso. I ferstan? Yu o, pardon, yu o lasi yu moni, yu o lasi yu ten, zomaar, yu o du sani san yu no abi fu du. Omdat san ede, wan gewoon apuku, sonten, leki fa mi taki, na a dri futu patu fu en a abi fanowdu. Èn sonten na a linga fu en, èn sonten na a papa, na a sani disi. A blaw keti disi wan e waka. Un si a keti disi, na a blaw keti disi e waka. Yu ferstan? Furu no sabi. A hanger fu en na dri futu patu. Yu ferstan? A dati wan. Noti moro. Efu a meki wan tetei poti a yu bere, dan mi taigi san ede. Ma yu no abi tetei fu poti a yu bere bika en, a fasi fa a de, a e naki ala sani trowe. San e waka ne, san e waka miti en asi. Leki fa mi taigi a man na fetiman, feti uma. Èn ini wan trawan san a si en, den e frede gi en. Want na luku wan yu luku, dan yu e lon. Luku wan yu e luku en, dan yu e lon. Yu no go close na en. Dan te wan apuku bari, yu si ala sma e frede go gi en brasa. Na te a e naki dati, a te a e brasa en na bum, bum, na leki wan kumanti. Un ferstan? Daarom, unu sa sabi taki wan apuku e bari a yu koko. San yu abi fu du, leki asi, na fu arki èn tron wan nanga en, èn no degedege, yu noti san yu e yere, san yu e si, san yu musu fu du. Want den leki fa mi taigi a bifo, taki libisma tranga yesi. Te yu si san e pasa nanga uma nanga manu soneisi, èn den abi wan apuku gado, na densrefi e du densrefi yara. 100% a den e du densrefi. Bika leki fa mi taki, na apuku. Te a waka kmopo pe en posu kmopo a busi kon na yu. Dati taki a busi en fasi kaba. Dan a e waka kon na yu. Dan na fa a e waka kon na yu, na ala ten a e sori ala sani. A e sori te takru de a pasi. A e sori san fa yu mus tapu yusrefi. A e sori taki luku a man disi, luku a uma disi. No bun, no disi, no dati. Èn a e waka kon teki taki a no bun. O gi wan sortu firi. Yusrefi mus, daarom un mus denki bun. Un no meki san pasa a yu yesi, a yu ai, dan yu meki a pasa, dan yu no du noti nanga en. No, no. Un no mus du a sani dati srefsrefi, omdat san ede. Èn wan puku na wan leisi sonten a e tyari wan boskopu gi yu, a no e tyari kon baka, a e tyari kon, tyari en krinkrin gi yu. Taki yu no mus go denki langa fu sabi san e sori yu. Efu a sori wan wiri, o sori a wiri krin. Dan luku, disi na wiri. Yu ferstan, brada sisa? Èn dido dido te a sori, dan yu du fuka, yu no arki en. Na mama problema o psa nanga yu. Wan leki fa mi taki, a no en, a uma na a manu, a puku no e prei. Den lobi den asi fu den zodanig taki a wan ai sani e meri a asi fu en, dan a gi man, dan a o gi mankeri. Dan a o naki. Èn den uma sama den lobi feti. Sonten den de leki manengre, sonten den no man de nanga uma, den no man de nanga man. Manengre na a srefi sani, leki fa mi taki, den no man de nanga man, den no man de nanga uma. Ma no taki dati na a puku e du wan sani dati yu no man feni wan man, yu no man feni wan uma. Of so mi e taki mi no man kisi pikin, na a puku e du mi. No, no. Omdat san, luku, brada sisa, mi o taigi yu wan sani tu. Taki wi libisama, wi altijd wani poti problema tapu konfo. Ma sonten na yu a buba srefi abi problema. Un ferstan toch? Ma ala leisi wan waka na a konfo, na a puku, ei, na a puku Gado yara. Mensen, mi o go kisi lati ini en, omdat wan lo sani ben de. Un mus sabi taki te yu no man feni wan man of yu no man feni wan uma, yu mus luku san yu e du verkeerd. Yu mus luku, want son sma, den wani wan man of den wani wan uma, ma den taki a man mus bow bun. Yu sabi toch, a man mus luku so, a man mus de so, a man karakter mus de, ala so sani. A uma, a manengre e du a srefi sani, a uma e du a sani. Dan fa yu o feni? Èn un mus sabi wan sani tu, wan puku no meki yu teki wan sma, wan sani san abi fuka. A leki san a bakru e du a srefi sani tu. A srefi sani a bakru e du tu. A no meki yu kon waka go ini wan bere san abi wan bakru, of a bakru e du ogri. A kan meki yu waka go ini wan famiri san abi wan bakru, ma un luku efu a bakru de. Ma efu a bakru de nanga tumsi fu fuka, a no wani meki yu go dape. Èn a no wani meki pikin nanga a famiri dati, omdat san ede, a famiri dati ogri. Of den sma na fesi ben ogri, ben kiri sama. Dan a no wani meki yu go, want san a e si, san a puku e si, yu no man si. Ma son libisama, den wani, mi wani a man dati, a no trobi, mi wani a man dati, mi wani a uma dati, a no trobi, mi o feti fu abra a uma dati. Mi o du ala so fasi fu abra a uma dati. Ma na uma dati abi, omeni uma de na grontapu, omeni manengre de na grontapu. A yuru kande no doro. Ma wi e feti taki, ya, mi e owru, of mi yongu, daarom mi no man kisi pikin, daarom mi no man feni wan man. Di yu kon na grontapu so, yu kon nanga wan manengre, yu kon nanga wan uma. Na manipulatie san libisma poti na yu tapu taki, je moet met iemand leven, a dati wan unu ede. A dati e bruya unu. Libisma taki, je moet jezelf ook vermenigvuldigen. Pas skrifi. Ini a wetiman Bijbel. Suma skrifi a Bijbel? Wan libisama. A wan manipulatie. A wan mama manipulatie. Èn dido dido daarom furu fu unu wi e siki. Wi e kisi hoge bloed, wi e kisi ala sortu siki. Omdat wi e manipuleer unsrefi. Un wani bika trawan abi. Un wani. No. No, no. Efu wan sma abi wan paleis, no prakseri yu mus abi wan paleis tu. Efu wan man abi wan Mercedes, no prakseri yu mus abi wan Mercedes. Yu o fuka yusrefi. Èn a Apuku o sori yu trutru taki luku no, a sani dati a no fu yu. Ma furu sma e gi Apuku a pori nen. Ya na Apuku no wani meki mi abi man. Ya na Apuku no wani mi abi uma. Ya na Apuku no wani meki mi kisi pikin. Dan yu e go na wan kwakzalver, dan te yu taki ai, yu mus go poti sowan tangi, sowan tangi, yu mus prei sowan prei, yu mus bai somen prodo, yu mus go na taigi a man san yu de, taki a mus du so, a mus du ala sortu nonsens. Dan yu e bribi ini a sani zodanig. Zodanig yu e bribi ini a sani, taki te nanga lasi, yu e lasi en. Te nanga lasi yu no wani libi moro. Te nanga lasi yu e kosi konfo. Yu e kosi konfo, yu e kosi a nana tata. Yu e lon go a kerki. Dan na bambam baka wantu yari, dan yu e si yu raak zwanger. Dan yu e si yu feni wan uma. Yu si toch. Dan bambam, yu e titi nanga lasi, yu wan e libi, ma libi fu yu switi. Ma ini yu baka yu e taki, ei, mi wani wan man, ei, mi wani wan uma. No, no. No, no. Ma na a manipulasi san sidon na ini yu, dan yu e fuka yusrefi. Dan yu e fuka yusrefi. Ma te yu kon sidon taki nanga den konfo fu yu, trutru, dan den konfo sori yu taki luku, na so a de, so a de, so a de. Son taki konfo taki kande, son taki konfo taki no. Dan yu no mus teki mandi. Dan yu no mus luku taki ai, mi brada, mi sisa abi pikin, of mi sisa abi man, ala sortu sani disi, a mi wan. No. Ya, yu wan kon na grontapu. Yu sabi omeni libisma de na tapu a grontapu no abi pikin? Yu sabi omeni libisma de na grontapu san no abi man? A no wan sani taki gemakkelijk, maar a libi, wi leki libisma, wi e denki ala sani san wi e yere, san wi e si musu. San skrifi musu, no. San musu, yu abi fu musu libi bun nanga den konfo fu yu san e waka nanga yu. San na tata tyari kon gi yu, èn bribi na den tapu, a san yu abi fu libi. San yu abi fu libi. A dati yu abi. No meki sama kori yu, taki den o du disi, du dati, dan a o kon tru. No. No meki sama kori yu. Bika a kori na soso libisma e tyari kon, konfo no e kori yu. Yu ferstan? Na libisma. A dido dido. San wi abi fu du, wi san e Apuku e bari u koko. Bribi na den tapu. Waka na pasi. Waka na pasi fu den. Dan yu sa si. Wantu Apuku, te a de nanga en asi, e luku en asi na fa. Iniwan konfo e luku den asi na fa. Ma wi tide wi e taki abra Apuku, dan wi sabi taki Apuku no de nanga degedege. Apuku no de nanga man nanga uma sani srefsrefi. Leki fa sama e poti en. Nono. Apuku e luku en asi fa, luku en asi fa nana tata poti en. A dati. Brada sisa, un kon kaba na a tori fu, na Apuku tori. Mi no man si no wan beeld. Mi screen tapu, mi no sabi san psa. Èn mi no man leisi noti. Ma mi e taki un grantangi. Pardon gi den sma tapu Facebook. Mi o go onderzoek tapu YouTube luku san na a probleem. Maar mi du ala fasi. Luku, mi go te tapu mi telefoon srefi suku fu stream tapu mi telefoon. A e go mis. Mi no sabi, kande wan sani de. Mi no sabi. Ma brada sisa, mi wani taigi un grantangi. Nanga den konfo fu unu, nanga den yorka, nanga den wan san ben de bifo bifo san go na sabana. Fu un sei, fu mama sei te fu papa sei. Mi e taki un grantangi, un teki a ten fu kon sidon arki na a program Akonfo na wi sani. A ben de wan sortu degedege tide. Ma tide mi no man kari no wan nen, omdat sanede mi no man si noti tapu a scherm fu mi, ala sani gwe. Èn dan mi e bari un wan bigi odi wan landa pe. Èn lespeki grani na sakafasi. Èn mi e taki a nana tata grantangi. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari un alamala wan bigi odi tapu a sonde bakana disi. Tide ben de, efu mi abi en bun, 27 juni 2021. Èn mi e taigi un grantangi, hopelijk tra wiki a uitzending o de moro bun, dati un no abi storing, a Facebook san probleem los op. Mi o du ala muiti, ala fasi mi o du san mi abi fu du. Mi o call mi internet provider, luku san den kan du. Maar mi internet sani bun, mi check ala sani, mi kiri ala sani, mi unplug wantu sani. Soso prakseri taki kande dati na a probleem. Maar dat is niet het probleem, mensen. Mensen, grani, lespeki fasi, mi e bari wan bigi odi fu dyaso uit. Odi, odi, odi. Mi mus kon luku fa mi o sluit a sani disi af, bika mi no sabi fa mi mus sluit en af. Omdat zij de,